Ai, ka wai mākaukau, waiho iki ma neʻi o, o kaʻu ma neʻi. Kēia manawa e kākiʻi ana kāua i ka manu. ʻIke ʻoe i ka manu hea? ʻO wai kēia manu? Poina. ʻO Poina ʻoe? ʻO ka inoa o kēia manu ʻo ka manu palila. Ho, e puana mai, palila. Palila. He manu kēia e noho nei ma ka moku o Hawaiʻi. Ma mua, noho ʻo ia ma Oʻahu kekahi, akā ma muli o ka nalowale o nā kumulāʻau māmane, ʻaʻole kēia manu e noho nei ma nā, nā moku a pau. Mākaukau ʻoe? ʻAe. Hoʻohana ana kāua i ko kāua mau lima. Nānā ʻoe i kou lima. He lima nani kou. ʻAe? ʻAno pupuka. ʻAno pupuka. ʻEhia mau manamana lima kou? ʻElima. ʻElima? Akā ʻumi inā hoʻohana. ʻAe, he ʻumi inā ʻoe nānā i nā lima ʻelua. Oh, nānā i ka ua ma waho. ʻO ka, ʻae, ʻo ka hana mua, e hoʻopili ʻoe i kou manamana lima e like me kēia, ʻaʻole hoʻokaʻawale. Hoʻokaʻawale ʻoe. Hoʻokaʻawale, hoʻopili. Me kēia nō. Hoʻohuli ʻoe i kāu puke, a kau ka lima ma waenakonu o ka pepa me ka manamana lōʻihi, ma manamana waena e kuhikuhi i kēia kihi ma ʻaneʻi nei. Ma waenakonu. Kau ma waenakonu. ʻAe. A hoʻomaka e kaha ma ke, ka ʻaoʻao hema o kou lima a hiki i ka ʻaoʻao ʻākau. o kēia. Eia kēia pu, puʻulima paha? Poina wau i ka huaʻōlelo no kēia. A nānā mua paha ʻoe iaʻu a hana ʻoe ma hope. ʻIke wau. Akā nānā mua ʻoe iaʻu a hana ʻoe ma hope. ʻO ke ʻoe kaha, e hahai wale ʻoe i nā manamana me ka lima a pau. Nāu hana. U. Ua pau? A hoʻohuli hou i kāu puke. Ah! Ka wai. Ua hewa kāu i hana ai. Oh, hiki, hiki, hiki ke hana me kēia, akā ʻo kāu manu, Ma ʻaneʻi e ma ʻaneʻi ana. Oh, hana hoʻomaka hou. ah, ʻo ia. Me kēia. Me kēia. ʻO ia, hana hou. A mai poina ke ʻoe kaha i kēia, mai kaha me ka laina ikaika, no ka mea ma hope e holoi ʻia ana kēia laina nei. Inā kaha me ka laina ikaika, paʻakikī ka holoi ʻana i kēia. ʻAʻole pilikia. Kēia manawa, uh, ua pau ke kaha ʻana i ke kino o ka manu, a ma hope kaha ana kāua i kona poʻo. Kona poʻo, he poʻo kou? ʻAe. ʻEhia mau poʻo? Hoʻokahi. Hoʻokahi wale nō. ʻAno ʻelua naʻe. ʻAno ʻelua. E, a kēia manu hoʻokahi poʻo kekahi. No ka poʻo, hoʻohana ana kāua i kēia mau lima ʻekolu, nā lima, manamana lima ʻekolu. A waiho ʻoe i nā manamana lima ʻekolu i kokoke kēia uh, mikiʻao, kēia laina ma lalo o ka mikiʻao. ʻAe, e kaha nō ʻoe i luna o kēia mau. ʻAe. E kaha nō ʻoe a hiki i kēlā ʻAe, mea. ʻo ia nō, ʻo ia nō. Hoʻomaka ma kēia ʻaoʻao a kaha a hiki i ka ʻaoʻao ʻē aʻe. A ʻoe. Ma hope e holoi ana. ʻAe, e holoi ʻia ana kēia laina kekahi. He kōkua wale i ka nani i ka poʻo. He mau kō, laina kōkua wale nō kēia. A hoʻomanaʻo ʻoe ma hope o ka kaha, ke kaha ʻana i ka poʻo a me ke kino, he aha ka mea e kaha ai? Pehea ka nuku? Ka nuku. ʻAe, ka nuku o ka manu. ʻO ia nō kona like me ka waha, akā ʻo ka manu he nuku kona. Girl. ʻAʻole e like me kēlā. ʻAe, no ke kaha ʻana i ka nuku Hawaiʻi, e kaha ana ʻoe i laina piʻo a laina pōkole ma waena o kēia laina nei. Nānā mua iaʻu. E like me kēlā, kaha ʻoe. Ma waena, ma waena, ma waena. A ke pali nei ʻoe i ke, kēia hoa ʻoe e noho me kēia kaha mau. A, ʻae, e. kekahi laina e kaha ʻia ai ma luna, he laina piʻo kekahi. ʻO ʻike ʻoe i kēia ʻāpana a me kēlā. Kali, kali. A hoʻokahi laina ma lalo, a hoʻopili nā laina i kēia laina ma waena. Kona nuku kēlā. A e hoʻopololei, ʻaʻole i holo, ʻaʻole i holo, maikaʻi kēlā. ʻAʻole pilikia, mālama, e mālama ʻoe. Mai ho, ʻaʻole holo, ʻaʻole holo. Inā ʻoe holo i kēlā e lōʻihi loa ana kēia wikiō. Inā he pupuka, ʻaʻole pilikia. A i kēia manawa e ʻano hoʻopololei, hoʻoponopono ana kāua i nā laina o kona kino. O, me, a e hoʻomaka ana kāua ma ʻaneʻi ma luna pono o kona nuku. A e hana i laina piʻo no kona poʻo. ʻAʻole, a, a he mau puʻupuʻu ko ka poʻo, e? Inā puʻupuʻu ka poʻo, pilikia kēlā. Hoʻopololei. Kali, kali, e holo ma hope. Kali. Ma hope mai e hana i e ʻano, a, he aha lā kēlā, laina piʻo no kona ʻāʻī, laina piʻo liʻiliʻi wale nō. ʻAe. A kaha i kona kua a hiki i kēia māhele o ka lima. ʻAe. A e kaha, nānā mua i kaʻu. Kaha i laina i luna no kona ʻēheu. ʻAe. A hoʻi i kona nuku. A ma lalo o kona nuku, kaha ana ʻoe i kona poʻo. Piʻo ka laina no kona umauma. A ma hope e kaha ʻoe a hiki i kona ʻelemu. Oh! ʻAʻole i like me kēlā, nānā. A ka pilikia, ʻaʻole ʻoe nānā mua a hana ma hope, ua hoʻāʻo ʻoe e hana me aʻu. ʻO kēia kona ʻēheu, e hoʻomaka ma lalo o kona poʻo ma nei. Kaha i laina ma lalo iki. ʻAʻole, i lalo, i lalo, i lalo. I lalo loa? ʻAʻole i lalo loa, i lalo iki. A ma hope kaha ʻoe i kona umauma. Kona umauma. I, i ʻaneʻi? Nānā. Hiki. A no ke aha lā ʻoe i kaha i kona poʻo i luna loa. E aho ke kaha ʻana ma nei. ʻIke ʻoe? ʻAʻole pilikia, ʻaʻole pilikia. A lohe kāua i ka pēpē ua nei. A liʻa paha e hele ana ʻo Pāpā e kōkua iā ia. E, loaʻa kona poʻo, nuku, ʻēheu, a me kona umauma a me ka ʻōpū. Pehea, he aha koe? He aha koe? He aha? Nā maka a me ka waha. Oh, ka maka? Ka maka, ʻae, hiki kaha ana kāua i kona maka. No ka maka, e kaha, nānā mua, kaha ana e laina, i laina mai kona nuku a hiki i kēia ʻaoʻao o ka poʻo. A ma hope i pōʻai ma waena. A hoʻopiha. Hoʻopiha. ʻAe. He aha koe? He aha koe? Kahi kumulāʻau, kahi lālā āna e kū nei, e kū ai. No ka lālā, e hahai ana ʻoe i kēia laina ma lalo ona, hoʻokahi i kēia ʻaoʻao a kekahi i kēlā ʻaoʻao. ʻAe, kekahi ʻaoʻao ʻē aʻe. A kaha ʻoe i laina ma lalo. ʻAe. Maikaʻi. A pehea kona mau wāwae? He mau wāwae ko kēia manu? ʻAe. ʻAe. A puka me kona wāwae mai, mai ʻaneʻi mai. ʻO Kahanahaʻi, kona hulu. Kona hulu kēlā. Ma ʻaneʻi, ma ʻaneʻi, kokoke i kona ʻelemu. A i ma lalo iki o kona. I ka hana hoʻoʻekolu. A ʻōpū ka hana ʻoe i mau manamana wāwae paha. Like me kēia, no ka mea, ʻo ka manu ʻaʻohe ona mau wāwae e like me kāua e. Kona mau wāwae e ʻano like me ka lima. ʻO ka hana ʻoe. Ma, ua hana nō wau ka ʻano pupuka. ʻEkolu laina. Ua hana nō wau ka ʻano pupuka. Mamake ʻoe e hana hou, hiki. Hōʻike mai, hōʻike mai. ʻAe, maikaʻi kēlā. A hana hou ma ʻaneʻi. ʻEkolu laina. A ma hope mai ka hana kāua i like me kahi huinakolu. Ma ka nānā ʻana he huinakolu. Akā ʻo kēia like me ka lima, manamana lima a ma ʻaneʻi loaʻa kēia ʻāpana o ka lima. ʻO kēlā ka mea a kāua e kaha ai. ʻAe, hoʻomanaʻo nō ʻoe. Ma hope o kēlā, hiki ke kaha i mau laina a hiki i ka pulu, hulu, ʻaʻole pulu, ka hulu e puka Me kēia ka hulu. Me iki i kai manu. Puka ana kona wāwae. Ua ʻano ʻoki ʻia ka wāwae. A kū mau ke kū ʻia. Pehea kēia wāwae, ʻaʻohe wāwae ma kēlā ʻaoʻao? Maikaʻi. A pe, ʻo ka, kēia manawa ka hana kāua i ka hulu. Ka hulu o kēia manu, he hulu melemele. A he hoʻomaka a ma waena o kona poʻo a me kona ʻelemu. Ma ʻaneʻi paha. Ua kākau wau. A, ʻaʻole pilikia. O hiki au ke kākau i. ʻAʻole hiki ke holo i. Yeah. Ma nei? Mhm. Pehea kēlā? Mhm. A ma hope ka nā hulu ma luna o kona ʻēheu. ʻEkolu, ʻehā paha, e iā ʻoe. A kaha i mau laina lōʻihi a hiki mai kēia mau hulu a hiki i kona ʻelemu. ʻElua, ʻekolu, ʻehā, ʻelima, ʻeono. Pau! Holoi ʻia kahi mea holoi. Holoi kāua i kēia mau laina i hoʻohana ʻole ʻia. Hana hou ana ka poʻo. Hana hou ana i kona poʻo. Mhm. E, waiho, waiho, waiho. Oh, mai, he mau poʻo kona. Ka poʻo hea, ka poʻo pono. Ah! Kaʻi, ʻaʻole ʻoe hoʻomaka hou. Pehea ka pupuka? ʻAʻole pilikia, ʻaʻole pupuka. A ʻokoʻa nā manu a pau, ʻokoʻa ke kaha kiʻi ʻana o ka, nā kānaka a pau. ʻOiai ʻoe e hana ana i kēlā kiʻi ʻana wau i mau peni. E kau mai. Ah. Mākaukau? Mm-hmm. ʻAʻole ʻoe e holo i, i kēia line ma nei. Oh, ma! Ua poina kekahi mea. Ma, ua poina kekahi mea. Ma, ua poina He aha ka mea ʻoe poina ai? Ah, ʻo ia, ua poina kāua i ka, ua poina nō kāua i ka puapua. Ooh, hoʻomanaʻo. Mau, maikaʻi ua hoʻomanaʻo au. Maikaʻi ua hoʻomanaʻo au. ʻAe, no kona puapua i ke kahaʻi mau laina like me kēlā.